abena jeneba ko chugolo ira sisan donc abe adam nanimi abe ngini siri kafo abena jeneba ko donc o ngini o beta skuna dato fo donc o bana kaban sisan abena shon da jenge ka tege ko wala abe tegen ko siyan saba walma ka tegen ko fo kata nogo fuite tegen natmanamna utma ayre bellala ko jinaba ko boga bellala ko fuite mbulu la tugni utma abe soroka bolo do jila sisa ni bolo ko bana abe atega do sonko no jila sisa wala naka bolo do sonko no abe nyafero ko wala ina pambalo machaba kala chugo ya mnani ka ko ka ge la kutala saba kutala da kutala ka ko ka ge fu i rebella la manamna utmana ko utma yoro bela jenin gela donc no bana abetla kana tegen ko tuguni parce que bolo kera kan nogo ko minke bolo kana tla ka do jila ka jinno abetir ko kana bolo nin ko tuguni fa rebella la ko bolo ngera ina fa nya bala mbalma cheba kala tubiyam donc na bano la sisan aba commencer ina fo tabe sirji lotala voilà donc na ka bolo côté avec sisan ina fo abe sirji beta tubiyam na aba dam nati bolo bana kola ibe dako ina fo sirji ta o tubuya donc abena dako sisan dako lini voilà avec dako lino bisika ke siyan saba siyan fla wal ma siyan kile la mo senya tugula donc nasro jeneba ka mo sura lara ka singo na wula be dan ko fa ere balo ko adab galat manamna utma siyan kile siyan fla siyan saba te wajibi ala me fuire ala sugo yamna ku seniora sisa donc dabana ko la sisa utma abe jido nuna ka ji bonuna ina fo sirji tabe tuguyamna sinan kile sinan fla sinan saba donc oye sunay alakrat mbaketi sallallahu alayhi wa sallam utma nin ji donanuna ka ji bonuna sinan saba abetlo la sisan ka nyadako ina fo sirji la nyabe ku tuguyamna utma abe nyadako tire be la jenimbe ko katanya san si dana sanfɛ kana duguma o bɛɛ lajɛlen lo bɛ ko comme min b'ale ni seliji cɛw la o tuma tama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ko si bongosi bɛ yɔrɔ min na ka ji se f'a duguma yɔrɔw la ka tereke kosɛbɛ donc voilà n'a bange o bɛɛ lajɛlen ko la sisan hali bi a bɛ kɛ i n'a fɔ seliji bɛ cogoya min na donc a bɛ bolo ko sisan voilà a bɛ bolo nin ko siyan saba ina fo abe sirji ta ba commencer kinimbulu la ina fo ba yela tuguya mna donc no bana siyan saba la wala abe siyan fulana na ba ke siyan saba donc abe no mamulo fenen ko o tuguya kile na siyan saba na bana la sisa avec ngolo masusa kata kofe ka asusa kana nyafe donc katla la sisa sa oyi sirji tani ni fenka tolo ji bolo do tolo kono ima ya ka jita tolo masusa likama otma oyi sunaye donc akere na fo sirji tala abetla ka abolo faji la sisa ka bon kungolo kan wala ka bon kungolo kan ka kungolo ko sele jibe se fo kungolo duguma le be jige kungolo ki bolo ke ka bogo fo jibe se kungolo ma donc muso abake chugo bela jenna fo jibe se a kungolo ma otma akunsi akun duguma roma jeneba koto na sura bana aya haida ni jeneba be kola haida bani mo kama be kuni foni
ka kunsigi foni turu kana ka kuna ni aya sorabe pola jigili jeri ban lo kama otma kuni be foni otma jeneba ko lo kama ko muso kana mesi do kuna ukana mano ke ka kunsi parce que ni mesi nube kuna jire do tanay ji otma jire tisi ka do duguma rola al no taala tira kan Allah sallallahu alaihi wasallam ka mesi do kuna otma fin fe adama dinya batutia adama den kan ki yoroma jenyala parce que dunia na kono fem bele jente fuye otma kiyama ko janama tirikeli akaduguni nya here bele jente ka kumabo na bana kungo kolati otma abi bolu fadila tuguni ka akeretelin ko kinmulo felan ko kaji kana sefo achemanche rola manguna ko anyama balma chela tugo yamna donc avec kinmulo fe fan be ko kana se ayre chemanche rola voilà donc na banu la sisan avec jita tuguni ka numambolo kinmulo felan ko abisa ka go fo ka tagbe sinya saba wal manira kal ko saba mi be ba ko katimoka otma dati ko tala jago ya gelo la nyini katla kan numambolo fela fenente na faga kinmulo ke tugayamna ka ko kana se achemanche roma ka tirike ku sebe fu yere balo ka bela no bana ibi ikono disiro nunku ka jigi wala nya fero nunku donc katla ka se wala no bana se ibi iko fero ku ibi jida tugo bela jenna otma fo jibe farkolo yoro be soro ibi debure tugo bela bolo bisiga yoro soro bolo ba soro ka tirike yere be lala sisan ko jika yoro bela jenni soro na bano la sisan alkaye donc avec kinmolo seni ko sisa kata a chamanche yoro la ka jigi fo sena wala kata a chamanche yoro la ka jigi fo sena woro munu tun kora adaboto mais comme sans la jini mena jiga kan avec kanu donc ka kotuguni kata chamanche na kuli tun lola yoro na ka jigi kana sefo senguru jonna duguma donc avec cela quand nous voulons faire la penenketi ina ko kinimbulo kera chuguyamna yoro mune kurumaro yi singuru kofero bolo nongo kuru yoro mune yoro duguni donc olugbe trike fiire betala ko nogotwi donc nini bela jelim bana avec kinimbulo sen tabarako ala kinimbulo sen wala aboko sisan wala serji lo be fenga basika dabora serji talola kana sen serji lo mata otma sen serji lo betala sisan idan na ko be nyogon do kono nyegen nunu ngon lo jim meselsila kutoni o kama lon mbo ba kanu ki bo iya place premierna kay yele manyiga fan wala fe otma kata sirji la ban wala donc ni poli kerata ka ban ibi jija poli keto ni bol kana se nya fero matuni ni chelo mu kama ni bolo tere nya fero ma jene ba poli ma tian mais sirji min taraye ni sirji min tiana donc ni jene ba ko toye min chekan kira muhammadu tumba kala tando sallallahu alaihi wasallam mais lon ba o ka daga ni masika keta ni ko ni sirji kene nyofa ni masika keta ibe ngeni yesiri ibi jija jibi farkolo era bela jeni soro ibe kinimbulu ya fanko ka ko numambulu felanye jibi farkolo era bela jeni soro ibe bo kata kenema katiya sirjita ya selika masisa ya selike otma me jene ba kule me ko mi kuma tiara jene ba kule krefe lon ma do era ka kayina ko kusugu ya warolo fo mo ko tise ka fam otma min ni jabu yai ibe ngini yesiri ka fo mena jene ba loko donc itega ko foro bulu nogoni kana do jila ji saninya so merete be bulu pombo be sisa otma bulu na se ka pombe ji no ibe ngini yesiri ka fo mena jene ba loko otma be kini bulu felaw ko ka kon numambulu felaw nye otma jibe farkulo ro bela jene so abe siriki ka be otma be bokani ya sirgi ta kenema ni akutugo ni nyaraminima hata imam shafi ala ko koni kan ngini yesiri badala ki bo ki bi bajila ki yoro be ko ki sirike ka bo otma kiya jeneba kola ibiya sirjita kiya silike otma ne jeneba kule kayira ambaduna otma jeneba be kola kun saba min kama ka nuwe ka sahawa boila ki to sinorola walma ki to inyana
ini muso sera ɲɔgɔn ma walima i ni muso ma se ɲɔgɔn ma o ye fɔlɔ ye